Hola mis fans, ¿cómo están? Bueno, hoy les traigo unos nuevos zapatos que llegaron, así que les vamos a destapar. Voy a mirar cuáles son. Vienen en el bolsito. Oh, wow. Son unas Berkemann de color blanco. Así que wow, se ven geniales. Espero sean igual de fuertes a las negras que tenemos. Se ven muy cómodas. Así que vamos a lucirlas. ¿Ok, mis fans? Bueno, son realmente muy cómodas. Me gustan mucho. Sí. Creo que se ven geniales. Están súper bonitas. Y que luego les haremos un test de prueba.